Yeah, thank you for coming back. Duɔ̱ɔ̱r network cɛ Wi-Fi cieŋ cɛ rɔɔl kap cuɔ̱ŋ ca lɛ nyɔk restart. And thank you for tuning back in. Ni share, share. Ko message mɛ cɛ rim cɛ lat kä previous video. Yeah, cɛ cuth bä video nan, so it will not be available. So let us start afresh. Hopefully dɔŋ cɛ bi lɛ take a hiccup. Wi-Fi, especially this time la mi yuɔth jɛ nɛy ti ŋuan. Sometime la take reactions. So ɛni ɛ jɛn in bä lar yɛ kɛ nhiam. Then let us also finish this song. This is one of my favorite songs. Okay, thank you. That should be enough. Yes. Thank you. Kɛ ɣöö cia luny jɔw, ɣän gatdun kä dämuɔɔrun cäŋ Kuɔth Nyaatuŋ Go̱o̱ŋ Gat Nyamran, AKA Tuŋ Go̱o̱ŋ Junub. Cä inyɔ welcome, video nan cɛ wä jiäk kɛ ɣöö ci wifi cɛ bi cuɔ̱ŋ. Cä kulɛ nyɔr started. Cä yɛ nyuɔɔr kɛ ciöt Kuɔth, kä cä yɛ nyuɔɔr kɛ ciöt Nuäärä, ciöt nɛɛni ti naath ɛn walɛ. Kä kɔn wanɛ mɛ ɛ cäŋ kä 6 kä juɔk. Ku la cäŋ kä 14, kä pay 2. Ruɔ̱n 2026. Kɛ nhiam, cia ŋa̱c i̱ ɣöö nɛnɛ heading ɛmɔ cia kuɛn ɔ jɛn bɛ kɛ ŋä nhial, bɛ kulɛ wä te ti kɔŋ ti bä lɛ wä nyɔk mat thi̱n i̱ yɔ. Go̱o̱rɛ wä bä 1 hour bä naŋ, at least kɛ wä bä respond kä di̱t Nuäärä tin kɔn ti ca duɔ̱ɔ̱p bay. Di̱t Nuäärä ti kɔn ti ciɛ nyuɔ̱th kɔn ɣöö kɛn thilɛ kɛ vision, kɛ wec mi cɔal i̱ wec Nuäärä. Kä thilɛ kɛ vision bä kɛ ciaŋ dee kɔn cieŋ kɛ jɛ kä Junub Sudan. Kɛ nɛy tɔ̱ mi cia kä guiy in dämɛ yäŋ ciut cä ciutkiɛn bi kuɛn cia kä ŋa̱c ŋuan kɛ lɔ̱ŋ thuk duëli kɔn diaal. Whether ji̱n Ji̱ka̱ny, ji̱n Lɔa, ji̱n Dhol Jazira kiɛ Pangak, kɛɛliw, mäni Bentiu kɛɛliw in Unity State I'm referring to. Dee rɔ jɛ ɣöö ti kɛ diɛɛdu kiɛ raandu kɛl mi te kä kumɛ Junub Sudan. Kumɛ Junub Sudan mëëdan mëë cɛ da̱k kɛ 2013 jɛn cɛ fractured. Up to now kɛn rɔɔd nyɔk loc kɛɛl. Tëëkɛ nɛy ti ŋot te kɛɛl kɛ Salva Kiir, kä regime ni mi naan min lät cärkɛ terrorist. Regime Salva Kiir naan ci duɔth wi̱i̱ kä Juba, tëëkɛ gaat Nuäärä ti ŋot kɛ jɛ kɛɛl. Kɛ gaat Nuäärä tɔ̱, bia kɛ cɔl kɛ Nuäär Weu, bia kɛ cɔl kɛ Nuäär Yio̱o̱ni, tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath you as far as other names, but ŋot ɛ cɔal kɛ kɛn kɛ gaat Nuäärä ti ca duɔ̱ɔ̱p ca bay, ti thil vision kɛ interest gaat Nuäärä. Kɛ kui̱ ɛmɔ, video nan go̱o̱rä bä respond kä jɛ walɛ mi kuŋä lɛ jakä ɣöö kɛ juɔk ɛmɛ kɛɛliw. Ɣän la bo̱o̱ni ni̱n kɛ do̱l kɛ ɣöö dee Kuoth ɣän kulɛ jakä ɣöö bä cop kä Saturday kiɛ Friday kɛ ɣöö dee ben respond, kä riet ti kɔn ni ca lat. Ram mi guiy kɔn ɛ cärɛ kɛ ram mi di̱i̱t, ɛ elder kä kɔn, kä in the interest of ɣöö kɔn tɔ Nuääri, dee ram mi di̱i̱t kä elder. But in the interest of kumɛ mi go̱o̱rä kä Junub Sudan, jɛn cɛ position ɛmɔ cɛ lose. And therefore, jɛn ɛ tämɛ ɛ militia mi nyieny kɛ do̱rɛ rɛy ruɔ̱ɔ̱p kä Junub Sudan. Ram mɔ jɛn ɛ General Mabor Dhol. Ɛ jɛ ram mi naan bä ben respond kä rietkɛ, kä rietkɛ tiri go̱o̱rä jɛ ɣöö ɛn ram mi liŋ ruac ɛmɛ, mi liŋ yɛn ɛ gɔaa dee yɛn ɛ nyuaa kɛ nɛ kɔn diaal ti la mäthniku, kɛ ɣöö ruac ɛmɛ go̱o̱rä ɣöö dɔ̱ŋ derɛ cop rɛy dhɔaaran, especially rɛy Lɔɔkä mi ca militia ni diaal ca kɛ jäkä thi̱n, mi ca mäc Junub Sudan diaal ca kɛ jäkä thi̱n, ca kuac Junub Sudan diaal ca kɛ jäkä thi̱n. Dee go̱o̱r ɣöö nɛnɛ ruacdä nɛmɛ, bɛ dhil cop kä general kɔn tin te rɛy ruɔ̱ɔ̱k, tin tɛ̈r kɛ ko̱r on behalf of gaat Nuäärä, tin te kui̱ SPLM-IO, tin jäl kɛɛl kɛ caap South Sudanese ti la gaat Nuäärä. Dee go̱o̱r ɣöö message ɛmɛ jɛn bɛ cop kä General John Luk Bayɛ, go̱o̱r message ɛmɛ ɣöö bɛ cop kä General Wutɔŋ Liɛ, go̱o̱r ɣöö message ɛmɛ bɛ cop kä General Maciwen Kalaŋ, message ɛmɛ bä bɛ cop kä General Marial Galua, kiɛ Marial Galua, go̱o̱r jɛ message ɛmɛ bɛ cop kä General Thor Gaŋ. Amäni other generals rɛy Lɔɔkä kä rɛy Nuäär community. Nɛy ti kɔn ti cia yiëëckun thop kɛ ɣöö bia interest Nuäärä bia gaŋ. Go̱o̱rä ɣöö message dämɛ, min bä respond kä di̱t kɔn, in particular General Mabor Dhol kɛnɛ General Makal Kuol. Tin ca jäkä kɔn la militia ni kɛ ɣöö bikɛ rim gan kɔn bɛ wuɔth piny. Ba dɔŋ kɔn bɛ jakä cuc, ba gaat kɔn bɛ jakä bikɛ tey rɛy ca̱ŋ, rɛy thuɔli kiɛ rɛy nhiali. Nɛy ɛ ti kɛn pua̱nykiɛn ca dignity, mi cɔal i̱ dignity Nuäärä, Ci kɛn ɛ lose and therefore ruac jɛ la ɣöö ɛ ɣän gat Nuäärä kä member of SPLM-IO kä gat Lɔɔkä mi ku respond kä nɛy ɛ ti. Kɛ ɣöö mi lät kɛnɛ jɛn ciɛ mi gɔaa. And therefore mi ci kɛn gua̱a̱rdiɛn ci kɛn a bay, well, we deserve to respond to them and put them where they belong. Okay? Okay, thank you, thank you. So ɛ ŋot ka̱n wä rɛy ruac, go̱o̱rɛ jɛ bä message mɛ can be extended to our three county commissioners. And also cä lar ɣöö kɛn nɛy tin go̱o̱r ɣöö ba liŋ kärɔ̱, go̱o̱r ɣöö bɛ wä kä kua̱r kɔn diaal kä commissioner kɔn tin te kɛ interest SPLM-IO. But I'm talking about the three counties of Lou. This is Uror County, Nyirol County Commissioner, Uror County Commissioner, kɛ Akobo County Commissioners. And many of our, you know, commissioners in Greater Nuer Land. So I intend ɣöö message dä mɛ bɛ cop kä kɛ. Kualɛ kɔn ŋa̱rä video gua̱ndi̱t ni ma bo̱o̱th dhɔl. Mi daan ta̱a̱ kɛ interest kä ɣöö dee video ni ma kal kɔn dee kɛ ŋa̱r. But there is no need. There is no need kɛ ɣöö kɛn diaal kɛn di̱t kɔn wuɔ̱thkiɛn päärkɛ. Gua̱a̱ ca rɔɔdiɛn reduce to where they are jɛn päärɛ. Thilɛ kɛ interest kɛ kɔn, and therefore there is no need both to ɣöö banɛ kɛ advertise. But kɛ ɣöö ɣän tɛɛkɛ mi cä lo̱k kä ruac wurɛ mi cɔal i̱ ma bo̱o̱th dhɔl, ɛ jɛn go̱o̱rɛ ɣöö bä respond. Ruac ni ma kal kol, I don't care, I care less. Kɛ ɣöö ma kal kol puɔ̱ny ni jɛn. Anyway, bä lɛ ben thi̱n walɛ. Yes, go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bia nyuak kɛ nɛ kɔn. Thank you. Kuanɛ lɛ kɔ liŋ bä replay kä rɛw, a very short video. I wish ca recorded kɛɛliw. Yeah, I wish mi ca recorded kɛɛliw. Ji̱ Ayuɔp bi wä ni kä dɔk. Bi Lɔw, bi ŋän kä Lɔw, Lɔw kä walɛ. Okay. So ɣän go̱o̱rä mi liŋ yɛ, cu yɛ liŋ ki emotion. Meri yɛ liŋ bɛ and then internalize it. And then mi ci yɛ internalize ci kɛ liŋ kɛ rietkɛ. Ku mi carɛ wä nɛnɛ cär kɛ ɣöö ram ɛ jɛn mëëdan la tɛɛkä käth mi ni̱ndi. Kä jɛn ɛ tämɛ käth ɛmɛ mɛ kuɛl ruac thi̱n ɛ käth mi ni̱ndi. Meri kɛ compare kɛ gua̱th ɛ to̱ mi jɛn mi tɛɛkɛ positive mi te rɛydɛ. Kiɛ ram ɔ jɛn tɛɛkɛ value anymore. You see? Remove emotion. Remove emotion. Meri kɛ liŋ kɛn di̱t kɔn anytime mi ci raan ci ɛ liŋ ɛ la ɣöö ruacɛ. Meri car. Meri car. And then bi kuɛ internalize, and then bi ɛ regurgitate. La ɣöö jɛn bi ɛ nyɔk kɛ luɔ̱c kɛ nhiam. Okay? Bi ɛ nyɔk kɛ luɔ̱c kɛ second. And then the third time, now you will write your conclusions. And then bi wä cop kä gua̱a̱th nan ci di̱t kɔn rɔ̱diɛn la̱thi̱n kä Junub Sudan. Whether ku liŋ ni ruac Uncle Riek Gai Kok, whether ku liŋ ni ruac General Mabor Dhol, whether ku liŋ ni ruac General Makal Kol, whether ku liŋ ni ruac wurɛ mi cɔal i̱ Kɔaŋ Cuɔl Raan Lɛy, whether ɛn diɛ Nuäärä mi ci interest ɔ, whether Kun Puɔc, whether ku, you know, ŋa̱ni, yeah, Kun Puɔc, you know, Gatɣoth Mai, General Gatɣoth Mai, many of them. Ji̱n mi ci kɛ liŋ kɛn di̱t kɔn tɔ̱ ruackɛ. Ɛŋu mi la bä wi̱i̱du to conclude? Bä bi lan ni walɛ. Ruac bi kuɛn ni jɛ. A luɔc jɔw bä play and then bä nyɔk play. Mi ca Lɔw kä bɛ kɔc. Kɔn bä ni wanɛ kɛ ki̱t däm. Bɛ kɔc. Mi ca Lɔw kä bɛ kɔc. Kɔn bä ni wanɛ kɛ ki̱t däm duŋ Ayuɔ. Ayuɔ, thil Ayuɔ mi te rɛy Lɔw kä wanɛ ma. Ayuɔ, Ɣa̱c ɣöö mi ɣa̱c ɣöö bɛ wä ni kɛ dɔk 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 bɛ lɛ Riek Machar. Ma bi kɛ tuel lɔw nuɛɛr ɛ ɣän ɛ wä li̱t thuɔɔkdä. Riek Machar wä li̱t ti wen. Wä li̱t ti ban ti kuma ban ti kulum bi dɔk. Kan i̱ dhol rɛk a yuɔɔk bäk ci dɔk. Ma bäk cu lɔwdɛ kulu. Ay, ay kuɛn yɛ mɛ. Riek Machar bä ka nɛy bä la ji̱ ay wä bi wä bi wä ni kɛ dɔk. Bi lɔw bä ŋän ka lɔw lɔw kä wanɛ. Ruac bä kuɛn yɛ. Min lɛlɛ. Ɛn ma dee dhol cil racɛ. Ɛn ma dee dhol cil racɛ cal cal ji̱ ki ma dee. Dee ji̱ ki na muɔc bä. Ɛn ma dee bɛ kɔc. Mi ca lɔw kä bɛ kɔc. Kɔn bä nɛy wanɛ kɛ ki̱t dam duŋ a iwuɔ. A iwuɔ, thil a iwuɔ mi te rɛy lɔɔkä wanɛ math. A iwuɔ, a iwuɔ mi a iwuɔ bɛ wä ni kɛ dɔk, dɔk, dɔk bɛ lɛ Riek Machar. Ma bi kɛ tuel lɔw nuɛɛr ɛ ɣän ɛ wä li̱t thuɔɔkdä. Riek Machar wä li̱t ti wen. Wä li̱t ti ban ti kuma ban ti kulum bi dɔk. Kan i̱ dhol rɛk a iwuɔ bäk ci dɔk. Ma bäk cu lɔwdɛ kulu. Ay, ay kuɛn yɛ mɛ. Riek Machar bä ka nɛy kɔ la ji̱ a iwuɔ bi wä bi wä ni kɛ dɔk. Bi lɔw bi ŋän ka lɔw lɔw kä wanɛ. Ruac bɛ kuɛn yɛ. Min lɛlɛ. Ɛn ma dee dhol cil racɛ. Ɛn ma dee dhol cil racɛ cal cal ji̱ ki ma dee. Dee ji̱ ki na muɔc bä. Ɛn ma dee bɛ kɔc. Mi ja. Yeah. Kua internalize ni jɛ kɛ nhiam ko kua yɛ lɛ nyuɔth yɛ ɣöö. Ya, nyuɔth ni jɛ yɛ ɣöö nɛnɛ kɛn di̱t kɔn pa̱nykiɛn ca duɔ̱ɔ̱p bay. Di̱t kɔn ca duɔ̱ɔ̱p bay. Kä canɛ kɛ bi luäŋ kɛ luny kä ɣöö nɛnɛ bikɛ luny dup. Canɛ kɛ bi luäŋ kɛ luny dup. Ci kɛn duɔ̱ɔ̱p bay for good. Cikɛ bi luny dup. Not at the moment. Kä I don't think during our lifetime kɔn generation ɛmɛ. Ruac inan pa yɛn liŋ kä General Mabor Dhɔl. Jɛn General Mabor Dhɔl kɛnɛ General Makal Kol kɛ kɛnɛ iri kɔn ti la militia ni. Tin ca kɔk kɛ yio̱w wee wut mi cɔal i̱ Salva Kiir. Ko kɛn bi kɛn ko naŋ rɛy lɔɔkä rɛy gaat Nuääri. Ko ba rɔɔdiɛn wä näk kä rɔɔdiɛn. Bi kɛn gaat Nuäärä wä näk. Kä mi wakä wä näk bä, who give a damn? Salva Kiir will not shed tears kɛ ɣöö ca Makal Kol ca näk rɛy lɔɔkä. Kä Salva Kiir bä, cɛ bi wiee bä kɛ ɣöö ca General Mabor Dhɔl ca näk rɛy lɔɔkä mi cɛ tuɔɔk ɣöö nɛnɛ dee kɛ näk rɛy lɔɔkä. Amäni yɔ̱ŋ dɔ̱ŋ cɔal i̱ Wulony, cäŋ na̱k kɛ jɛ bä rɛy lɔɔkä. Derɛ tuɔɔk bä dee kɛ cam diit. Ɛ yäŋ niɛn kuɔ̱ny cɔal i̱ ɣöö dee raan wä kuɔ̱ny la well respectable person. Mi ci yiëëdɛ thop kɛ ɣöö gaŋ ɛ Salva Kiir cɛ dee tuɔɔk bä. Dee lɛ ŋuan ni wur mi cɔal i̱ Majur cikɛ wä wiee gua̱a̱k kunyädɛ. Ci kɛn diaal wiee gua̱a̱k kunyädɛ. General kɔn i̱ ti̱i̱t i̱ ca nhɔk ni ɣöö ba kä moc kɛ yio̱w. Kɛ ɣöö kɛn i̱ bi wä nyieny kɛ gaat manikiɛn kɛ gaatkiɛn kɛ cieŋ gua̱ni kiɛ cie mani. Kɛn pua̱nykiɛn ca kɛ naŋ ɛ ɣöö kɛ useless. Kɛ useless to the point la ɣöö cäŋ li̱w kɛ walɛ ca kɛ dee pa̱a̱r. Mi kualɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bi message dee bɛ cop rɛy dhɔaaran. Ɣän ruacɛ kɛ nɛy kɔn, especially general, ruacɛ kɛ kɛ, kä ruacɛ bä kɛ commissioners. But this is a special occasion kɛ ɣöö cä ben kä public domain. Mi go̱o̱rä ɣöö bä kulɛ respond kä General Mabor Dhɔl. Min dan go̱o̱rä ɣöö dee respond bä kä ruaacni ti kɔn ti ca recorded a week or two ago, General Makal Kol. But kɛ ɣöö kɛn di̱i̱t kɔn thilɛ kɛ difference. Kuanɛ kɛ käp la ɣöö kɛ kɛɛl kɛn diaal. There is no need ɣöö bä lɛ loc jɔw wa video ni Makal Kuɔl wakɛ replay i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ bä kɛ kulɛ analyze. Bä kɛ analyze under the same ma bo̱o̱th dhɔl min pay kɔn ruacdɛ liŋ. So di̱t kɔn kɔn Nuääri, especially di̱t kɔn tin kɔn ti ca duɔ̱ɔ̱p bay tin kua support ni wut mi cɔal i̱ Salva Kiir. Kɛn di̱t tɔ̱ pua̱nykiɛn thilɛ kɛ tëk mi ŋot. Tëkdiɛn cɛ thuɔ̱k. Tëkdiɛn cɛ thuɔ̱k. Ji̱n mi ji̱n gua̱n maarä ran pa̱a̱rä kɛ ŋot kɛ ken kɛ ni jiɛɛn waandu. Ci tëkdiɛn cɛ thuɔ̱k. It is unfortunate, but that's the reality mi ku kɔn face now. Kɛn di̱t kɔn ɛ ti ci kuany ni ɣöö kɛn bi wä ja̱l kɛɛl kɛ wut jäŋä mi dee wec mi cɔal i̱ wec Jinub Sudan mi canɛ ka̱n ka̱m raar kɛ rim kɔn mi ci tha̱a̱ŋ kɔn pi̱i̱th rɛɛdä, ci tha̱a̱ŋ kɔn pi̱i̱th ɛ la män jɔɔkni, ci tha̱a̱ŋ kɔn pi̱i̱th bä ɛ la wuni ti thil män. Walay mi ci wee ku i̱ record Jinub Sudan. Ɛ ɣöö ba wec ɛ walɛ tɛɛkɛ nɛy ti ci cio̱kiɛn cɛ kɛ bath. Cɛ wäŋkiɛn cɛ kɛ bath, cɛ ji̱thkiɛn cɛ kɛ jakä mi̱i̱ŋ. Kiɛ cɛ kɛ jakä mi̱i̱ŋ. Tɛɛkɛ nɛy ti thil cio̱k walɛ, tɛɛkɛ nɛy ti thil yɛt, tɛɛkɛ nɛy ti thil tha̱a̱ŋ cuŋni pua̱nykiɛn, because wec ɛmɛ cɔal i̱ Jinub Sudan. Kä ri̱wdiɛn kɛ gaat Nuäärä. Kä mëë ca wec ca bi jɛ mɛ walɛ thil mi ca ka̱m kɛ. Män jɔwni diaal. Wuni tëë kɔn tëë ci cieŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thil män. Ɛ män ni rɛ̈ni thil mi ca jɛ kä Jinub Sudan. The only thing mi ca bi ka̱m kä kɛ 2013 ɛ lia̱a̱ ɛ wut mi cɔal i̱ Salva Kiir. Ɛ lia̱a̱ ɛ wut mi cɔal i̱ Salva Kiir. The gift for the referendum and the subsequent receiving of the independence of South Sudan, mi ca jɛ ɛ nɛy ti cär kɛ tɔ̱rɔ. Ɛ lia̱a̱ kɛ genocide ëëdan mëë ca ka̱m kɔn kɛ 2013 December 15. Ɛ mäni mi cär kɛ walɛ, Nuer community continue to bleed and suffer beyond recognition under the leadership of Salva Kiir. Kɛɛl kɛ dɔ̱ŋ kɔn ti ji̱ wuɔ̱thkiɛn cikɛ li̱w while they are still walking. Dɔ̱ŋ kɔn ti ŋot ci wuɔ̱thkiɛn cikɛ li̱w, but they still walk. But kɛ ɣöö kɛn ci wuɔ̱thkiɛn cikɛ li̱w, ci kɛn irun ci kɛn ɛ car, ci kɛn future generation ci kɛn ɛ car. Therefore guiy kɛn ni ɛ walɛ. Guiy raan mi bɛ cam, guiy raan gaat kɛ di bɛ naŋ duel gɔ̱rä kä Uganda, guiy raan ciek mɛ kuɛn, ciek in dhiecdiɛn, ciek in bäkɛldiɛn, ciek in bärɔwdiɛn. Got what a wasted life. Ɛ life mi te rin ɛ kua waste ɛ dɔŋ kɔnɛ. Ɛ life mi te ri kua waste ɛ dɔŋ kɔnɛ. Kuɛlɛ mi nɛn wur mi cɔal i̱ Makal Kuɔl kɛnɛ wur mi cɔal i̱ General Mabor Dhɔl. Bɔkɛ bɛ ruac rɛy lɔɔkä kɛ ɣöö kɛn kɛ militia ni kɛ ɣöö kɛn bä cikɛ part of SSPDF. Kɛ ɣöö mi cɛ ku tuɔɔk puc kä cɛ dee mi tuɔɔk, it will not happen. Mi cɛ tuɔɔk ɣöö ɛn kumɛ min tekɛ Salva Kiir i̱ cɛ SPLM-IO cɛ destroy 100%. Kɛn dɔŋ kun ti tekɛ General Makal Kuɔl ti, ti tekɛ General Mabor Dhɔl ti, ti tekɛ Riek Gai Kok ti, ti tekɛ Riek Bim ti, ti tekɛ Gatwec Mai Ŋuth, and many others, name them. Kuaŋ Cuɔr Alɛy and many of them. IO mɛ jɛn la neendiɛn mi kukɛ la gaŋ, ɛ jɛn la gäŋdiɛn, ɛ jɛn la thi̱i̱k naan ɛ gaŋ kä mɔ. Ɛ ɣöö bikɛ ŋot kɛ mi̱eth ɛ walɛ, bikɛ ŋot kɛ yiëë ɛ walɛ, ɛ jɛn SPLM-IO mɛ. Kɛ ɣöö cäŋ ëëdan kɛ 2013 mi ca Makal Kuɔl ca jek kä Jubɛ dee nä dee ŋot cärkɛ dɛl kä thimɛ dee lat ɛ cie mani. Kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan ca kä ŋot cärkɛ det kä Jubɛ kɛ ɣöö kɛ Nuääri. Ɛ cäŋ ni ɛ gat ɣöth ma̱a̱c Muth ëë da̱a̱n ëë la chief of staff. Ca kɛ näk mäni gat mani, mäni gat waydɛ, ca näk kiɛ gat näärɛ. Cual kä jɛ ɣän ta̱a̱ rɛydɛ kään tämɛ bi rɛy cuɛ jiön raan ɛ wä thim bä luäŋ ɛ läni. Ca family ni kɔn ti ŋuan ca kɛ decimated kä Jubɛ, ca kɛ destroy ɛ kumɛ Salva Kiir under the watchful eyes of these elders. Kä thilɛ mi ci kɛn ɛ luäŋ kɛ läni. For good 13 years to current, Salva Kiir näk ɛ gaat Nuäärä, mä Nuäärä kua kä rep, gaat Nuäärä kuɛt kä kɛ, kuat Nuäärä kua kä destroy, mäni our properties for the last 13 years, kɛn di̱t Nuäärä ti ri̱th ɛmɛ ca ɣɔn kɛ läni. Whether diet Nuäärä mi ci bɛ raar kɛ kɔn kɛɛl, ɛ diet Nuäärä mi ŋuɔ̱t rɛy kɛ Salva Kiir kɛɛl. Ɛ ɣän ɛ diet Nuäärä mi la lak Salva Kiir 24/7, thilɛ mi luäŋ kɛ lat. Ca choose ni life mi ba kä guiy ɣöö kɛn kɛ kadamni. Kadam mi ka̱m kɛ ji̱ yio̱w ti 2000, ti cäŋɛ ni kɔn gaat Nuäärä dee nɛy kɛ contribute kɛ cäŋ kɛɛl kä dee nɛy kɛ ka̱m raan. Mi yɛ ku tuɔɔk kuc ɣöö kɛ Nuääri ba rɔ jakä cakni. Kɔn gaat Nuääri dee nɛy luäŋ ɣöö nɛnɛ dee nɛy raan contribute $1,000, $2,000, kä dee nɛy kɛ jäkä raan, kä dee raan tëk. Mi ca ku jɛn jɛ ɣöö kɔakɛ ni nakä yio̱w. Mi canɛ thil interest mi dee kɔn ku tɛɛr kä Junub Sudan, canɛ ku jɛn jɛ kɔk kɔn rɔɔdan kɛ yio̱w. Then kɔn gaat Nuääri bä dee nɛy yɛ ko̱o̱k kɛ yio̱w yɛn elder. But kuɛ la life mi dee tëëd in life mɔ. Life mi dee kɔn duɔ̱ɔ̱p dui̱r. Di̱t mëë da̱a̱r rɛy Nuäärä la wa di̱t kɛn nɛn kɛ run, nɛn kɛ muɔlä, nɛn kɛ ruɔ̱n bi ben. Garɛ ci di̱t kɔn kɛ 2025, 2026, cikɛ ben di̱t ti thim nɛn kɛ nɛn kɛn i̱ jiaykiɛn kɛn rolkiɛn. Ci di̱t kɔn di̱t ti useless ni ti thim nɛn kɛ for the future of the Nuer community and the generation of the Nuer people. Di̱t kɔn ti la general ti tekɛ guɔ̱r ca jan rɔɔdin kä militia ni ti use kɛ la mercenaries. Use kɛ kɛ la mercenaries ti kɔakɛ kɛ yio̱w kɛ ɣöö cäŋ lɛn kɛ lɛ wä näk bä thilɛ ram mi wiee kɛ ɣöö ca i̱ kɔ yaat. Yiey ku ca kɛ kɔ bäth kɛ ɣöö ba bi wä waŋ ko̱r wuni mi. Cärɛ kɛ General Makal Kol, General Mabor Dhɔl, kɛ General Wulony. Kɛn, no one cares. No one cares. Kɛn ca kɛ jiɛ ɣöö tëkdiɛn is nothing, is absolutely nothing. Tëkdiɛn ca jiɛ ɣöö useless kɛ ɣöö cäŋ na̱a̱k kɛ dämɛ rɛy lɔɔkä. Thil ram mi dee mer wä cɛt. Kä ja̱a̱ŋ ti te kɛɛl kɛ Salva Kiir. Ɛmäni ni Salva Kiir cɛ dee wiee. Ɛ dee wiee ɣän rol ɛ Makal Kol kɛ ɣöö jɛn i̱ gaŋ ŋä, gaŋ ŋä wi̱i̱ kɔam. No. Mabor Dhɔl cɛ wä rɛy lɔɔkä. Ruac inani cɛ lat. I̱ jɛn ruac jɛ lar jɛ ɣöö nɛnɛ kä gaat lɔɔkä. Ti la gaat SPLM-IO. Kɛn i̱ bikɛ wä kä dɔk, bikɛ wä cäŋ kä dɔk. I̱ kɛ ɣöö dɔk ɛ jɛn gua̱a̱thdan i̱ bä Riɛk Macar bɛ raar thi̱n. Ruac ɛmɔ latdä jɛ kɛ 2 days ago kɛ 2026. Mi kua̱r lar ɣöö yɛn mi cia ŋɔa liŋ mi rɛ kɛ reason la naŋ duɔ̱ɔ̱r biɛ liŋ twice, biɛ liŋ three times, and then biɛ internalize, and then bi kulɛ car kɛ kui̱dɛ bi ben nhial kɛ resolution. So mi ciɛ liŋ ruac General Mabor Dhɔl, does it make sense? Does it really make sense? Of course it does not make any sense. In fact, kä ŋä naŋ jɛ ɣöö nɛnɛ kɛ General kɔn riwdiɛn cikɛ li̱w mentally. Especially General kɔn ti ca kuany ni yio̱w kä ɣöö ba raan moc kɛ yio̱w kɛnɛ possession of a car kɛ duel. Kɛn wuɔ̱thkiɛn cikɛ li̱w. Wuɔ̱thkiɛn cikɛ li̱w, to be honest with you, kɛ ɣän la kua preach ɛlɔ̱ŋ la̱tdɛ jɛ naath ɣöö nɛnɛ Kuoth puɔ̱nydɛ mi cɛ ka̱m raan mi bum ɛlɔ̱ŋ rɛy tëëkä ɛ ŋi̱th. Ŋi̱th ɛmɛ ɛ jɛn tieydu, to be honest with you. Thilɛ tiey mi dɔ̱ŋ mi bi wä jiäth dhɛn ŋi̱thdu, kɛ ɣöö ŋi̱thdu ɛ jɛn yiëëdu. Ni ɛ lɔcdu is nothing. Lɔcdu that is nothing. Ɛ la ŋi̱th ɛmɛ kɛnɛ yiëëdu ɛ kɛl. And therefore, in my own interpretation, ji̱n puɔ̱nydu cäŋ lɛni tëë wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, kä ci lose mentally. Ɛ ci lose mentally. Ji̱n puɔ̱nydu, you are just a walking dead person. Ɛ ji̱ ram mi jäli ji̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, but ci li̱w already. Kɛ ɣöö ji̱n ɛ ɣöö bi ŋu cam kua determine kɛ tet. Ɛ ram mi naan ci destroy mentally. Ɛ ɣöö ji̱n ɛ ŋu bi latdɔ kua determine kɛ tet. Ɛ ɣöö ji̱n da̱a̱tu bi wä cooni nikä kua determine bä kɛ tet. Ɛ ɣöö bi tɔ̱ɔ̱c nikä kua determine kɛ tet. Kɛ ɣöö kä Bible laarɛ jɛ ɣöö ji̱n cu dual kɛ anything. The only thing that you can fear wa ji̱n dual kɛ Kuoth. Inani dee puɔ̱nydu kɛnɛ tieydu dee kɛ destroy at the same time. So ji̱n ni ɣöö lat di thuɔ̱k, cɛ ri kɛ mi lat di thuɔ̱k kä ta̱rɛ in nuɔ̱ɔ̱rɛ lat di thuɔ̱k kä I will always be here telling the truth. Mi cäŋ dee yiëëdä dee lose kiɛ cäŋ dee raan derɛ ri̱ŋdä derɛ nä. But the truth will remain. Ba ram ɛmɔ jɛn cɛ yiëëdä kiɛ tieydä cɛ bi luäŋ kɛ däk. They can destroy me physically, but yiëëdä mi la tiey cɛ dee mi luäŋ kɛ destroy ram ɛmɔ. So why would I fear? Why would I fear telling the truth? And why would I fear standing with the truth? Mi deŋä pen ɣöö nɛnɛ dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ wec gua̱a̱r mɔ ŋu. Mi deŋä ku pen ɣöö dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ wec lɔɔkä mɔ ŋu. Mi deŋä pen ɣöö bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ wec nuäärä ɛ lɛŋu. Kä ci Kuoth ɛ lar ɛ ɣöö ji̱n dualɛ kɛ ram min dualɛ kɛ jɛn Kuoth ɛnan dee ri̱ŋdu kɛnɛ tieydu dee kɛ destroy at the same time. Kä ci Kuoth ɛ lɛn lar bä ɣöö ji̱n la thuɔ̱ɔ̱p bi thuɔ̱ɔ̱p ben jakä lɔr. Kɛn di̱t kɔn pua̱nykiɛn, I'm submitting to you, yɛn gaat Nuäärä ɣöö di̱t kɔn ɛ ti kɛn pua̱nykiɛn cikɛ lose mentally. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ lose mentally, kɛn ca kɛ destroy ɛ gua̱n tɛ̈ran ni Salva Kiir kɛnɛ kumɛ min cɔal i̱ kumɛ JCE, ca kɛ destroy, ca kɛ infiltrated mentally. Ɛ la cärkiɛn ca tieydiɛn ca gɔ̱ŋ. Cärkiɛn ca kɛ yar, and therefore they are not straight. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ straight, kua kɛ control cärkɛ mi la ku toy, ku kɛ remote control. Kua kɛ remote control ɛ wut jäŋä mi cɔal i̱ Salva Kiir for his own good. Mi cäŋ wakä näk run, Salva Kiir will not shed a tear. Kiir, he will not shed tears for them. In fact, ba wä nyɔk la̱r jɛ dhatu ɛ ɣöö kɛn kɛ Nuääri ti nakä rɔ̱diɛn kä rɔ̱diɛn. You see how demeaning, you see how demeaning. Elder kɔn la̱th kɛ kɔn guäth mi jiääk. You see the demeaningful action of our elders. Ko nakä kɔn Salva Kiir lar ni ɣöö ɛ Makal Kuɔl ɛmɔ wä naan rɛy lɔɔkä. Ɔ ɛ militia mi cɔal i̱ Maboth Dhɔl ɛmɔ wä naan rɛy lɔɔkä. Ciɛ ɣän. Ni ɛ run puɔ̱ mi wä kawai wɛ wä ben kɛ mi cɔal i̱ court. Wɛ wä ben run kɛ wä lar ɣän nɔnɔ nɛy dee nakä kɛ pay 3, nɛy dee nakä pay 7 kɛ pay 1 kɛ pay 2 kɛ 2026. Nä kɛ Nuäärä kä rɔ̱diɛn. Ɛ wur mi cɔal i̱ Makal Kuɔl, ɛ wur mi cɔal i̱ Maboth Dhɔl, ɛ wur mi cɔal i̱ Johnson Olony. You see? You see how silly we become through our elders. Kɛ ɣöö kɛn ci raan wec raan kuän ni bɛ ruɔ̱ny ni mɛ. Cɛ run kɛnɛ gaat gan kɛ cɛ kɛ nɛn. Ɛ ɣöö mi tɛɛr kɛ mɛ a ɛ ɣöö mi tɛɛr kɛ wur mi cɔal i̱ Riek Machar ɛ ɣöö ciɛ dun dɔk. Gaari cɛ wi̱c ma bo̱o̱th dhɔl cɛ yɔ. Ɔ ɛ ka̱n ɛ ben kä riet ɛ tɔ̱. Jɛn ma bo̱o̱th dhɔl mi bɛ ruac ɛ wal ɛ jiök ɛ lɔw ɣöö nɛnɛ ɛn lɔa mi la support ɛ Riek Machar a wä kä dɔk. Jɛn ɛ ruac ɛmɛ kuɛ jɛ lɛ bi jɛn nɛ in kɛ ɣöö mi tɛkɛ jɛ derɛ cu lat kɛ 2013 mëë ca Nuääri yakɛ nä. Kä derɛ bi lat kɛ 2014 mëë ca Nuääri ca kɛ nä. Derɛ lat bä kä Pagak kɛ 2015 kä convention. Kiɛ Pagak conference. Derɛ wä lat thi̱n. Derɛ wä lat thi̱n. So now min ca jɛ kä ɣöö bɛ bi ruac kɛ 2026, that's 13 years after the Nuer were killed, after we have been fighting against Salva Kiir kɛnɛ nɛɛkɛ. Ji̱n mi ci rɔ ku thiec kɛ nɔ ɣöö bäkɛ bi ben di kɛ riet tɔ̱ kä ma bo̱o̱th dhɔl jɛn tɛk kɛɛl kɔn kɛn dhaman mɛ kɛɛliw. Luɔk yɛn kä riet cä lar ɣöö ji̱n mi cɔal i̱ mind, your mental capability mi ciɛ lose, ɛ ciɛ lose for whatever reason. Ji̱n cäŋ lɛ tëë rɛy naath, you are useless. Ɣän I'm submitting kä kɔn ɣöö nɛnɛ kɛn di̱t kɔn kɛn ci kɛn mi cɔal i̱ mental capability ci kɛn ɛ lose. Ci kɛn war nan la tɛɛr kɛ mentally ci kɛn ɛ lose. And therefore kɛn kɛ nothing rɛy dan. Kɛ nothing rɛy dan. Ko ji̱n mi deri tekä IO kɛ 2013, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 20, 23, 24, 25. Ya jama, biŋä kulɛ bi jiök walɛ ɣöö nɛnɛ gat lɔɔkä mi la raan IO a jɛ ya wä kä dɔk. Kä ji̱n kɛ 2014 and 15 and 16, mëë ti kɛɛl kɛ IO ken wä kä dɔk. Kɛ 2016, 17, 18, 19, 20, ken wä rɛy dɔk. 21, 22, 23, 24, 25, ken wä rɛy dɔk. Ma ɣän dee conclude ɣöö ji̱n ɛ la ŋi̱thu nɛmɛ jɛn cɛ bath, ŋi̱thu cɛ jiɛɛn, ŋi̱thu ca destroy. And you do not worth ɛ ɣöö ji̱n der te rɛy nath. Kɛ ɣöö thilɛ mi gɔaa mi bi bɛ raar ɛ cär iku kɛ ɣöö ji̱n you have lost this mental warfare. Kɛ ɣöö mi deri lɔw wi̱c jiök kɛ 2026 ji̱n ma bo̱o̱th dhɔl i̱ kɛn lɔw ti la ji̱ SPLM-IO, 90% of the lɔw kɛ ji̱ IO. In fact, dee lar bä that to 99% of the Lou community kɛ ji̱ SPLM-IO. Kä community cɔal community Nuäärä kɛɛliw dee lɛn lar bä ɣöö over 90% kɛ ji̱ SPLM-IO. Ji̱ ram ɛmɛ mi ci mental warfare, mental war game ɛmɛ, ji̱ ram ɛmɛ ci lose. Ɛ jɛn ji̱ ram ɛnan dee ji̱ ɣöö ji̱n wer kä a wan can guay dap kɛ Salva Kiir thi̱n. Wer kä Warrap kɛnɛ Greater Bahr el Ghazal bakɔ ji̱ wä ji̱ thi̱n kɛ ɣöö jɛn ji̱ ram ɛnan mi ci bath rɛy Nuäärä. So ciɛ yɛn cam jiɛc Nuäärä diaal, including Uncle Maboth Dhɔl, tin cia Nuäär community cia kɔa cia betray kɛ kɛn yɛn nɛy ti kɔn bakɔ tuur rɛy Nuäärä. Thilɛ ji̱ rac kɛ ɣöö deri nɛy bɛ tuur rɛy lɔɔkä i̱ bakɔ kä dɔk i̱ puɔ̱ny. And I'm sorry to speak like this, ɛ ɣän gatdu, you are my uncle, but ji̱n puɔ̱nydu ciɛ nyuɔ̱th kɛ ɣöö nɛnɛ, you do not deserve ɣöö ba ji̱ respect. Cäŋɛ ni gua̱a̱r dieth ŋä mi bɛ lɔw wi̱c jiö walɛ yɛ lɔw bia jiɛn wiaa kä dɔk. Dee jiö ji̱n puɔ̱nydu ji̱n gua̱a̱r i̱ wi̱c yual gi̱ cam jɔw werɛ yɔrä kä Bahr el Ghazal. Dee jiö werɛ kä Bahr el Ghazal ba jiö wä jɛ kɛɛl kɛ Salva Kiir. Ko ta̱a̱ kɛ hope kɛ future gaat Nuäärä, ta̱a̱ kɛ hope kɛ future Nuer people kiɛ Nuer community. Gaa yɛn cia dee puɔ̱c inu, ca yɛ dieth, ca yɛ dieth, cam yɛ ni juaay. Gur yɛn in a for life. Under wur mi cualɛ Abel Alier in the early 70s and the late 70s. Yɛn Nuääri gur yɛn in Abel Alier. Thilɛ mi cia jɛ cam yɛn i̱ juac dɔɔr. Under Garang Mabior kɛ 1983 to 2005, thilɛ mi cia jɛ cam yɛn i̱ juac dɔɔr. Tha̱a̱ŋkun cam ɣän i̱ ti cual i̱ til til kɛnɛ key. And then kɛ 2005 to 2025, ŋut yɛn cam yɛn i̱ jul, cam yɛn i̱ juac dɔɔr, cam yɛn i̱ dɛ jiɛn. Kä wut Nuäärä ɣän ni bä li̱w ɛ la ɣöö gaŋ ni wur mi cɔal i̱ Salva Kiir kuäärä. Gat kɔn generation mɛ bakɔ li̱w fighting for the just right for the people of South Sudan. Ti la gaat Nuäärä. Yɛn di̱t iti, yɛn di̱t iti, yɛn di̱t iti ti tekɛ ma bo̱o̱th dhɔl ti, ti tekɛ ma kal kol ti, ti tekɛ Riek Gai Kok ni ti. Yɛn kuɛ weth nyuɔŋɛ kuakun kä nyuɔŋɛ ɣɔ̱kun wiaa kä Bahr el Ghazal bakɔ yɛ wä jɛ kɛɛl kä Bahr el Ghazal kɛ Salva Kiir. Kɛ ɣöö Salva Kiir cakɔ lo̱k for good cia bi kuɔ̱kɔ. It will not happen. Cakɔ lo̱k for good cia bi kuɔ̱kɔ. Salva Kiir ni mëë cɛ na yɔ̱a̱n mac cɛ bieyni dee yɛ cɛ kɛ la̱th. Kɛ cäŋ 15 kä pay 12 kɛ 2013 ci kuäärä kä Junub Sudan cɛ thuɔ̱k. Ji̱ ram mi kac kac ɣöö bi Salva Kiir i̱ biɛ gaŋ kuäärä. Ji̱ ram mi kac kac i̱ bi Salva Kiir gaŋ kuäärä, you are just wasting your time. Kä mi wä nɛy i̱ wä näk in the process, you died in vain. Thilɛ ji̱ gua̱a̱th kä history mi ba lɔ gɔ̱r. In fact, ba ji̱ recognize kä history ɣöö ji̱ ram mi ci jɔkdu ciɛ riet ciɛ muɔɔri. Ci kɛ betray at the time they need you the best. Kiɛ they need you the most. Yɛn nath ma bo̱o̱th dhɔli, yɛn nath ma kal koli, yɛn nath Riek Bimni, yɛn nath Doctor Riek Gai Kokni. And many of you, derɛ ŋä naŋ 1 hour to name just few of you. Yɛn nɛy ti diaal a ti, the history will record you ɣöö nɛnɛ mëë na̱k kɛ Nuääri yɛn pua̱nykun cia rɔ̱dun mat kä kumɛ mi ciɛ design ɣöö bɛ Nuääri bɛ kɛ näk. For good 13 years bakɔ record kä bakɔ document for the future generation. Ɛ ɣöö kɔn canɛ tekɛ dɔ̱ŋ Nuääri ti ca community Nuäärä ca destroy kɛɛl kɛ gua̱n tɛ̈r. Bakɔ record dee mäni gaatkun bi kɛn ɛ lɔ jɛ mäni gaat gankun ɛ ɣöö gua̱ndɔɔŋnikiɛn. Kɛn mëëdan mëë ci Nuäär community cɛ tekɛ riɛk mi kua manufacture ɛ wur mi cɔal i̱ Salva Kiir, gua̱ndɔɔŋnikun cukɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Salva Kiir kɛ ɣöö na̱kɛ Nuäär community. Bakɛ ɔ record ɣöö on the night of 15 December to the night of 27 December, ca nɛy ti more than 22,000 ti la gaat Nuäärä ca kɛ näk kä Jubɛ. Ci guut dɔɔnikun cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Salva Kiir. Bakɔ document ɣöö from 2015 to 2026. Ci guut dɔɔnikun kɛnɛ manikun kiɛ muɔɔr dɔɔnikun cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Salva Kiir, yɛn pua̱nykun tëkdun kä Junub Sudan, tëkdun ɛ la gaat Nuäärä tɛkɛ question kɛ ɣöö guut dɔɔnikun pua̱nykiɛn ca yɛ ba̱ny record mi jiääk. Gaatkun kɛnɛ gaat gankun ba yɛ lɔ hate to death. Kɛ ɣöö cia wec Nuäärä cia humiliated kɛɛl kɛ gua̱n tɛ̈r. Cia interest Nuäärä cia kɔak kɛɛl kɛ gua̱n tɛ̈r. Makal Kuol, cäŋ ëëdan bä kulɛ nyɔk luny kä ma bo̱o̱th dhɔl. Kä Pathai ruacɛ kɛ gaat, jiök gaat ɣöö nɛnɛ. Yɛn cuarɛ guuri a ɣöö mi thilɛ mi lelɛ yɛ. Kɔn yɛn tämɛ gɔ̱a̱rä ni gɔ̱a̱rä. Kɔn bakɔ ba yɛ nööŋ duel gɔ̱rä. Kac mi thil wi̱cdɛ kac. Kac mi thil wi̱cdɛ kac, mi thil wi̱cdɛ kac. Makal Kuol ɛ wur Buli. Diɛlɛ kɔn thiecni jɛ ɣöö nɛnɛ kɛn Bul pua̱nykiɛn tekɛ duel gɔ̱rä tämɛ. Bul Nuäär tekɛ duel gɔ̱rä tämɛ. Bul Nuäär, Makal Kuol tɛ thi̱n, wur cɔal i̱ Gaat Munytuil ka kä Jubɛ. Tut Kɛw Gatluak, Pul Jaŋ kɛn diaal kɛ nɛy Salva Kiir kɛn nɛy tɔ̱. Gaat Buli ti la gaat Nuäärä ti la ca Buli ca Nuäärä ti ŋot kɛ interest Nuäär community kɛn pua̱nykiɛn tekɛ duel gɔ̱rä nɔ. Tekɛ duel gɔ̱rä. Tekɛ duel gɔ̱rä. Bi raan a bi ka̱c ka̱cni kɛ ɣöö ca ji̱ moc kɛ 2000, ca ji̱ moc kɛ 5000, ca ji̱ moc kɛ 10,000. Ka I don't think tɛ ram mi ka̱m kɛ 10,000, ɛ kɛn 2000, 5000. Cäŋɛ ni nɛy tëë kɔn tëë wa ko̱o̱k kä Akobo area ga̱a̱c ko̱. Moc la moc kä ji̱ kɛ ŋa̱t, moc kä ram kɛl kɛ 200 US dollar. Kɛ ram mi moc kɛ 500 US dollar. Kɛ yio̱w tɔ̱ thol nɛy kɛ ni ciaŋ kɔn gaat Nuäärä kɛ ɣöö bi wec Nuäärä bɛ cuɔ̱ŋ. 200 thol nɛy kɛ every day kɛ ɣöö bi wec Nuäärä bɛ cuɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö ba wec Nuäärä gaŋ nɛy ɛ kɛ tet kɔ, gaŋ nɛy ɛ kɛ thuɔ̱l. Thol nɛy kɛ kɛ yio̱w tɔ̱ ni ciaŋ. Mi canɛ ku jiɛn ni jɛ kɔn ni kuanɛ kɔak ni jɛ wec Nuäärä. Ɛ la wä kɔn banɛ yuan nɛy ti useless ni thil, ti thil foundation, ti thil base. Ma ja̱ŋ yiëë cɔw la wi̱i̱dan kɔn diaal kä Junub Sudan. Mi cakɛ ku go̱o̱r jɛ tämɛ kuanɛ design ni jɛ gaarɛ, ram rɔɔdɛ ku wä kɔak kä ja̱ŋ. Canɛ thil future, kuanɛ future an, kuanɛ päl future Junub Sudan, kuanɛ päl, kuanɛ history mëë ca create gua̱ndɔɔŋ, gua̱ndɔɔŋ ni kɔn, kuanɛ jɛ päl. Ma ja̱ŋ jɛ cɔw la wi̱i̱dan. La yɛ la yɛ cɔw nhiamdun ɛ Salva Kiir kä national kɛnɛ international media cäŋ i̱ jɛn, ɛ jɛn la in dee la cɔw ni, dee la cɔw wi̱i̱dan. Ɛ mäni ɛ jɛn di̱t ti te kɛɛl kɛ Salva Kiir. Dee wäthkun lɛy kä cɔw. Ɛ ɣöö ba yɛ keep alive walɛ ba yɛ kula jakä kä ɣöö bia bi nyieny kɛ kɔn rɛy dɔaar. Ɛ ɣöö ŋu nɛy tëëkä? Ɛ ɣöö ŋu nɛy cuŋ ni coni kɔ? Ɛ ɣöö ŋu nɛy tëëkä mi rɔm nɛy thi̱n mi cɔal ɛ SPLM-IO mi tɛɛr ko̱r kɛ interest Nuäärä? Kɛ interest gan Junub Sudan. That is the reason mi ŋot kɛ yɛ tëëkä. Otherwise dee yɛ ŋuɔ̱t cärä kɛ det. La ja̱ŋ rɔɔda jiɛc nhiamdun bia nyuur yɛrɛ kɛ gaat kuɛ yɛ lɛ lecture. Cäŋ ëë Riɛk Ga̱a̱c kä kua lecture ɛ Wulony kä kua lecture ɛ Puɔl Nɛŋ. Kä Pɔktap kiɛ Bor. Ɛ bi Wulony ɛ jiö nɛnɛ ji̱n ruac, yɛn Nuääri, yɛn Nuääri, yɛn ba moc ni yɛ kɛ, ba moc ni yɛ kɛ dhɔrun. Now ɣän mi ɣän Riɛk Ga̱a̱c Ko̱ cäŋ i̱ ɛ ɣän governor kä Jonglei State. Bä militia bɛ ruac kɛ ruac i̱ dee nhiamdä ɣän cäŋ Kuɔth ɛmɛ kua̱ la Riɛk Ga̱a̱c Ko̱ cäŋ i̱. Bä militia mi kɔakɛ ni yɛ kɛ yio̱w bɛ ruac nhiamdä kɛ ruac i̱ dan. Cɛ dee lo̱c, cɛ dee nyɔk nyɔk. Cɛ dee nyɔk nyɔk. Ɛ jɛn ɣöö yɛn di̱t Nuäärä ca yɛ guiy ɣöö kɛ yɛn good for nothing. Kɛ yɛn good for nothing. Kueth kɛ yɛn ni nhiamdun ɛ la ɣöö la nyuur yɛn cia rɔ̱dun ta̱a̱ cia rɔ̱ gul kä piny kädɛ. Kueth kɛ community dun. Cäŋ ëëdan mëë kuɔny kɛ Majur. Cu yɛn wä wiee Lurɔy Kɔŋ, wiee Lo̱l Gatkuɔth, wiee Kayɛ. Nakä gaat Nuäärä. Cäŋ ëëdan waŋkɛ wur yɔal Gatluak ŋa̱t, Gatluak Majiök. Waŋkɛ yɛ duel ɛ Doctor Ŋuɛn Muny Tuil walɛ ŋa̱ni. Okay. Kɛ riet wurɛ mi cɔal i̱ Tut Kɛw. Ken yɛn wiee. Guɛy kɛ jɛ kä live video ken yɛn wiee. Cu yɛn wä wiee kuɔny kɛ Majur. Shame on you. Cu yɛn rɔ̱dun mat kɛɛl kɛ wut jäŋä mi laar jɛ i̱ Nuääri gaat Nuäärä. I̱ kɛn i̱ kɛ terrorist. Cu wur mi cɔal i̱ Lo̱l Gatkuɔth. Cuɛ wee kɛn terrorist ni ti bi nɛy kɛ jo̱o̱c ɛ la gaat mani. Gaat mani ti ku la gaat Nuäärä. Gaat gua̱l leni kɛ gaat nyiee mani. Ba kɛ jo̱o̱c, ba kɛ jo̱o̱c kɛ terrorist ni ti ba kɛ jo̱o̱c ro̱l buny. Gaat Ji̱käny. You see how useless we have made ourselves? How ridiculous we have become. I̱ kɛ li̱em yio̱o̱ni. Yio̱w ti la yio̱o̱ kɔn cäŋ canɛ ku jiɛn i̱ ɛ kɛn petrol ti kɔn diaal ni kä Unity State, ɛmäni Greater Upper Nile. I̱ banɛ kɛ gä Salva Kiir derɛ wä nikä. Mi thil i̱ ɣöö cia rɔɔdun jakä kuany ti bia slave for good. Cäŋ canɛ ku tha̱a̱c ni rɔ kɔn gaat Nuäärɛ, ɛn ɛ lar ɣöö Salva Kiir bɛ jiɛɛn kɛ pay diɔ̱k ɛmɛ. Ɛŋu dee pen jiɛn? Mi canɛ kɛ ga̱k kɛn petrol i̱ diaal gua̱th ti bä yio̱w thi̱n, mi canɛ kɛ ga̱k. Dee kɔn ɛ gämɛ ni rɛy jäpɛ. Mi cä lɔw kä ti kɔn yɛ kɛ cuay kä jäpɛ dee gäŋ rɛy jäpɛ mi nan. Ɛ la da̱a̱p ni ti kɔn i̱ tɛt kɛ kuën ɛ Salva Kiir dee nɛy kɛ gäŋ. Derɛ yɔr gua̱a̱ŋ go̱o̱rɛ Salva Kiir. Bia community mi gɔaa mi luɔ̱th kɛ mäni do̱r wec muɔ̱ɔ̱n diaal cä ri mi liŋ yɛn kä diit. Incoming call, incoming call, incoming call, incoming call. Sorry, tɛɛra mi cieŋ lɛ yɔr. Yeah, sorry, tɛɛra mi cieŋ lɛ yɔr. So, di̱t kɔn kɛn ca kɔn moc kɛ embarrassment mi di̱i̱t mi kɔn generation ɛmɛ, mäni gaat kɔn, mäni gaat gan kɔn. Banɛ kueer kɛ jɛ lɔŋ ɣöö banɛ jɛ la raar rɛydan. So ma both all point coming back to concluding kä statement ni Makal Kuol. Ɣän laarä ni ɣöö Makal Kuol jɛn ɛ ram mi ci kuany ni ɣöö jɛn ba use la mercenary. Jɛn ɛ militia mi mɔ yɛ kɛ yio̱w. So tëkdɛ bä, it doesn't give a damn kä Salva Kiir whether kua nä kiɛ ca nä ɛ mi go̱o̱ri jɛ. Okay? That's the brutal reality. We have to be honest kɛ rɔɔdan. Ko ji̱n mi ji̱n support ɛ Makal Kuol mi ji̱n gat Nuäärä. Mi ku support ni mi lat kɛ Makal. Well, you have to deal with the worst reality. Mi wɛ wä cop irun. Ko jɛn ɛ Makal cɛ bi wä näni gaa lɔkä. Ɛmäni ɛ jɛn bä is susceptible. Ɛ wä dee nä. So mi wa wä näk run. Raan ɛ bi kac kac i̱ bi wä wi̱i̱nä kä social media. Raan ɛ bi kac kac ni i̱ bi wä wi̱i̱ kä social media. Ji̱n mi lo̱w ɣöö ba Makal ba nä ruacni kɛ jɛ kɛ your own ways. Jo̱o̱n yɛ rɔ woc rɛy lɔkä. Ku kɛ nɛy ti kɛ lɔw ca bi kom ni kɔt. Ca kɔ bi kom ni kɔt. Ca gaat kɔ bi nä, ca di̱t kɔ bi bɛ juɔc raar. Ca tëkda bi bɛ yar. Ɛ nɛy ti useless ni ti thiëm mi ba no̱o̱ŋ Nuääri. I̱ ca bi lar i̱ ba kɛ nä. Well, the reality is mi wä wä pɛn te ni kɔɔti ba kɛ nä. Whether Mabothol, whether Makal Kuol, whether Wuluny, ɛn ram mi bi pɛn te dee dam kä, I'm certainly sure ɛ ɣöö bi Kuoth kɛ ka̱m kɔ. Bi Kuoth kɛ ka̱m kɔ. Ko gaat Nuäärä te ca näk kä Yuay. Gaat Nuäärä te ca näk kä Pathai. Gaat Nuäärä te ca näk Pul Torok. Gaat Nuäärä te ca näk kä Pieri. Gaat Nuäärä te ca näk Pul Cuɔl. Gaat Nuäärä te ca näk kä Waat. Gaat Nuäärä te ca duelkiɛn te ca wä näk kä Laŋken. Gaat Nuäärä ti na̱kɛ ɛn tämɛ rɛy lɔɔkä. Ɛ mäni Padɔɔr, mäni Walgak. Dap kä mäni cɛ ri kɛ mi a Makal Kuol ca dap ɛ ciek mi la ciek Nuäärä. Dap kɛ wuni ti cɛ ri kɛ wuni ti dap kɛ Makal. So for you, ji̱ ram mi la kac kac yie ji̱n support ɛ Makal lɔ ca bi wee Makal i̱ jɛn i̱ dee nä useless you. Mi wee wä pɛn te ni kɔ kä we are certainly sure ɛ ɣöö bikɛ pɛn te ni kɔ. Bikɛ pɛn te ni kɔ mi Kuoth Nuäärä nɛ mɛ mi ciɛ kac, mi ciɛ kac puɔ̱nydɛ Kuoth Nuäärä. Ɛ ɣöö Junub Sudan ɛmɛ banɛ jɛ ruac kɔn Nuääri. Bikɛ ben te ni kɔ kɛ ɣöö kɛ kɛ nɛy ti kɔn ti gaŋ kɛ Salva Kiir kuäärä. Kɛ ɣöö Salva Kiir puɔ̱nydɛ cɛ dee ŋot kuäärä mi thil liɛn dɔaar Nuäärä ti ri. Dɔaar Nuäärä ti ya nhɔk ni thukiɛn ti mi thil li kɛn. Cikɛ dee, ci Salva Kiir yɛ dee ŋot kuäärä. Therefore kɛn pua̱nykiɛn bakɛ nä. Kɛ ɣöö kɛn thilɛ kɛ ŋi̱th. Ɛ la cärkiɛn cikɛ thil. Thilɛ kɛ brain to fight this war. They cannot be able to fight this war against regime Salva Kiir mentally. Makal Kuol mëëdan tëë kɛɛl kɛ ji̱ SPLM-IO. Ɛ jɛn i̱ kɔn cakɔ dɔ̱r ɛmɔ. Kɔn we have memory mi very sharp. We have memory mi very sharp. Makal Kuol ruac yɛ jɛ lat kä Unity State. Mëë laarɛ mëë ca mëë ina kulɛ ruac. Ɛ kumɛ ja̱a̱ni, kumɛ ja̱a̱ni cɛ na jiötdi. Cɛ na jiötdi. Cɛ wen ɛn yɛn ti la ruac wanɛ mɛ i̱ kumɛ ja̱a̱ni, kumɛ ja̱a̱ni. Kumɛ ja̱a̱ni, kumɛ ja̱a̱ni di. Mi ku yɛn kumɛ Junub Sudan wa cɔɔl i̱ kumɛ ja̱a̱ni kä kɔn ku kɔn la ŋa̱a̱ni. Kɔn kɛ kɔn ŋa̱a̱ni. Kɔn kɛ kɔn kumɛ bä. Riet ɛmɔ cɛ ŋuara. Cɛ kulɛ la̱th ni̱n ɛmɔ. Ci lia̱a̱ ɛ cɔl cɛ wä kui̱ Salva Kiir. Kuoth puɔ̱nydɛ la moc ji̱ kɛ riet, and then bi gua̱n jiäni bɛ ji̱ wä woc, bi lia̱a̱ bɛ ji̱ wä nɛy. Amäni ɣöö ci li̱w, no one cares. Another person, Mabor Dhol, tëë kɛɛl kɛ SPLM-IO. General Mabor Dhol tëë kɛɛl kɛ SPLM-IO. Amäni 2020, 22, 23. Ɛ jɛn ëë kuɛl ɛ bi jiɛɛn kɛɛl kɛ Kitgwang. Cuɛ gua̱ndi̱t ni Gatduel duel ɛ wä nyɔk buɔ̱ny piny cu wä ciaar kɛɛl kɛnɛ wä lo̱c. Ci gua̱n jiäni yɛ cɔl. Ci gua̱n jiäni yɛ cɔl. Cɛ mɛt kui̱ Salva Kiir kɛ ɣöö bɛ wä li̱w ɛ jiäk. Kä thil ram bi ɛ lɛ röl kɛ ɣöö cɛ kui̱ mi jiääk yɛ mɛ. Kɛ ɣöö ji̱n mi jäl rɛy nɛɛni ku la jäl nhial. For example, you guys remember Kaŋ Cuɔɔr Raan Lɛy. Di la yɛn diit ëë kɔn liŋ. Mëë la wanɛ nɛ General Kaŋ Cuɔɔr Raan Lɛy. General kɔn tëë la kiɛt kɛ ɛ wur mi cɔal i̱ Gordon Kɔaŋ la pa na̱a̱n. Ba wee kä guey cieŋ cieŋ ja̱a̱ General Gatwec Duel, gar mi ci muc cut ɛ bath. Lɔcdɛ cɛ rɛ lɔc mu. Cuɛ piny rat i̱ yɛ cop rɛydɛ mun lɔl. Cɛ jɛ yikɛ ŋɛ̈ny mɛ män ca lɔw lɔth to̱ŋ diaal ko̱rɛ ya tɛr lɔw nuäärɛ. Bɛ wee General ci gar ɣöth gar kuoth ɣöth nyua̱ ci pua̱a̱r gar ɣöth gar kuoth ɣöth nyua̱ ŋi̱nyɛ ciɛ kɛ kil ca lip ɛ ja̱ŋ tiɛm jɛ. Cuɔpdɛ kä Makal yɛ kɔm mi dök ɛ liw wuɔr piny ci Junub pen ga̱a̱c. Ɛ lɔc Kiir ɛ wäth kuur kui̱ ɛ dual jɛn mi yɛ ŋuɛl lɔ bɛc bendɛ. Ni kɛn ɛ yic bɛ kɛ ca yun ma nyaal wurɛ jäl kuay Kiir. Cä tha̱a̱n ɛ pa̱r wee wurɛ jäl kuay Kiir yun rɔ cu bi lɛ riaw baŋ bikɛ ji̱ wä wuɔr piny lat jɔɔr di yan kɛn ɛ Kiir ya ko̱r ŋuɔ. You remember that? Bɛ wen ɛn ɛ Kɔaŋ Cuɔɔr Raan Lɛy. Kɔaŋ Cuɔɔr Raan Lɛy. Jubɛ cuɛ pen, Jubɛ cuɛ la wɛ diɛn duɔr ni. Ŋam bi bi nhial bɛ bɛ kiɛt. Bɛ wen ɛ Jubɛ cuɛ pen luli yɛ ca liŋ yi Kɔaŋ ma yɔt. Kä ci naath dual baaŋ Kɔaŋ Cuɔl te ko̱r mi jiääk. Jubɛ yuɛ pɛn baaŋ cikɛ dual ma Darfur ma Nubɛ yikɛ te wany wany naath yarɔ wä dɔp Kiir Kɔaŋ Cuɔɔr Raan Lɛy guɛlɛ ma riɛl. Jälɛ yiëë dee mi wä ca bi lɛ ca. Thank you, thank you, yeah. Wärɛ yɛ ɣän pa nan ɣän politician mi ruac ni ɣän. Ɣän politician mi ruac. So bä kɛ lat kɛ jɔw, bä kɛ gɔ̱r kɛ gɔ̱a̱r. Kä bä kɛ tɛɛr kɛ galam. Bi nɛy ti kɔn yi Kuoth kɛ moc kɛ muc kä ɣöö bi kɛn kɛ wä ti, bi kɛn kɛ wä kiɛt kɛ jiöth, bi kɛn kɛ wä kiɛt kɛ jiöth. But you guys understand the point I'm trying to make. Ɛ ɣöö kɛn general kɔn mëëdan mëë te kɔn kɛɛl kɛ kɛ. Kɔaŋ Cuɔɔr Raan Lɛy. Mëë ku Gordon Kɔaŋ Cuɔl ɛ la lar ɣöö Kɔaŋ Cuɔɔr Raan Lɛy jɛn ni Jɛn ni mëë ca liŋ jɛn ni ci kɔaŋ ma yɔt kä Unity State. Wa Jubɛ jɛn ni cuɛ pɛn lul. Jɛn cuɛ pɛn lul kɛ ɣöö jɛn ni ca liŋ ci kɔaŋ cɛ ma yɔt kä Unity State. Cɛ kulɛ wen ɛnɛ jɛn ni ci na rot baaŋ kɔaŋ cul tɛ ko̱r mi jiääk. You see? So now mi ciɛ guiy ɛ recognition ɛmɔ. Kä ji̱n biɛ bɛ ba̱ny piny just like this. Ci Kuoth dee pälikä. Kä ciɛ mɔɔri ca i̱ dee pälikä. Ci Kuoth dee pälikä. Kä ci ciɛ mɔɔri ca i̱ dee pälikä. Ca i̱ dee pälikä. And I truly believe kɛ ɣöö di̱t kɔn pa̱nykiɛn kɛn something is wrong mentally. Min kua la lar kɛ ɣöö kä Bible ɛ wa ji̱n Kuoth cɛ i̱ moc kɛ ca̱r. Okay, thank you, thank you, thank you. Good advice, thank you. Yes, kɛn di̱t kɔn ti mi ci wee liŋ ti lat kɛn kɛ. Tha̱a̱ŋ kiɛn jiäkɛ. Tha̱a̱ŋ gua̱th bä lɛ rɔɔd la thiec kɛ question wä gaar kä nɛy ti kɛn kɛ Nuääri. Tha̱a̱ŋ gua̱th ni lɛn ŋä la da force kä ɣöö dee research lat kä ɣöö bä go̱r ɣöö kä nɛy ti kɛn gua̱nikiɛn kɛ manikiɛn kiɛ mandɔɔnikiɛn kɛ gua̱ndɔɔnikiɛn kɛn kɛ full Nuäär. Ko gaar kɛn mi kɛ full Nuäär. Cikɛ kɛn nɛy ti kɔn ni da̱a̱ kac raar kä mi lat kɛ Nuääri. Cikɛ kɛn nɛy ti kɔn ti dee duun Nuäärä dee ja ba̱ny kɛ piny. Kukɛ lɔ wä ben kɛɛl kɛ gua̱n tɛɛr. Ɛ bi ma bo̱o̱th dhɔl bɛ cäm ni ɣöö jo̱o̱n a dhɛ yɛn lɔw bia jiɛɛn lɔw ti la ji̱ a i̱ ɣöö bikɛ jiɛɛn bikɛ wä kä dɔk. Kɔn kɔ lɔw den ɛ wä ro̱ŋ kä dɔk. Mäni gaat kɔ. Kä ruac ma bo̱o̱th dhɔl derɛ kula different ni dikɛ ruac la bär a lat ɣöö nɛnɛ yɛn lɔw a kopɔ. I̱ yɛn i̱ bakɔ yɛ juɔc bia wä ni rɛy lɔɔkä raar. Kä bakɔ yɛ juɔc ni kä Bentiu. That mean ɛ agenda mɔ. Oh, thank you. Nya yak mi ni nya wä mi ciɛ lat ɛn research mɔ. Kä that's very good. Ko kɔn ɣän tha̱a̱ŋ gua̱th ni thuɔ̱k, thank you. Tha̱a̱ŋ gua̱th ni ɣän la thiec rɔ kɛ question mɔ ɣöö ga̱r kɛ nɛy ɛ ti mi cɛ wee guɛy kɛ Riek Gai Kok, Makal Kol, Riek Bim, wur mi cɔal i̱ ŋuɛn, gar ŋuɛn go̱o̱k kä Unity State, General Kuaŋ Cuɔ̱ɔ̱ŋ Raley, name them. Tut Kɛw, gaat Muny Tuil kiɛ gaat ŋuɛn Muny Tuil kɛnɛ däman ni General ŋuɛn, ŋani, General ŋuɛn, däman the other general. Okay. Ko tɛkɛ ŋuɛn Muny Tuil and then kɛ the other one. Okay. So, and many others. Kɛnɛ ɛ ti mi ci wee guiy gɔ̱a̱r bä. Deri wee te raan kɛ knowledge. But mi ci wee wi̱i̱ kä logical capacity mi la cär kɛ raan, bi raan wee jɛ tɛ cɔt. La wee thilɛ mi carɛ at all. Ko ji̱n the incident of 2013, the incident of 2016, la dɔk one J fight, J1 fight. And then the incident of now, 2025, 2026. Kɛn incident ni ti ri mi derɛ kään ci wut cɛ decision lät. Mäni näk ɛ näk kɛ gaat Jikäny kä Nasir kɛnɛ Wulaŋ. And many of the towns kiɛ areas tin thiee kɛ Nasir. Mi keni ruŋ kɛ kɛn tɔrɔ. Kä keni ruŋ kɛ bo̱wni mëë bokɛ Fangak. Bokɛ Panyijiar. Bokɛ rɛy lɔɔkä. Kä keni ro̱ŋ kɛ kɛn tɔ̱rɔ̱. Ɛ bi ŋot ti kɛɛl kɛ kumɛ Salva Kiir. Ɣän I tend to do research kiɛ I would tend to believe ɣöö something is terrible wrong. Either your mental capability is gone, Kiɛ your psychological capability jɛn cɛ diminish. Kiɛ ji̱n puɔ̱nydu genetically, maybe dɔ̱ŋ ciɛ ji̱n gat Nuäärä. Yeah, ba piny Muny Tuil. Thank you, thank you, thank you, Stephen. Yes, Ŋuɛn kɛnɛ, Ŋuɛn Muny Tuil kɛnɛ ba piny Muny Tuil. So yeah, kɛnɛ ti, you tend to question. Kɛ ɣöö kɛn mi kɛ diɛl Nuäärä. Gaat ni lɔcdan derɛ ti̱r kɛ one day bɛ lar ɣöö no, no, no. That enough is enough. For good 13 years. For good 13 years. Da̱kɛ wec guur. Te yɛn kɛ gaatkun kɛnɛ ciɛ muɔɔrä kä Unity, kä POC kä Jubɛ. Te yɛn kɛ gaatkun kä POC kä Unity State. Unity State kɛ liw ɛ wec Nuäärä. Te Nuäärä kä POC. Te Nuäärä kä POC kä Greater Upper Nile. Te Nuäärä kä POC Bor. Ca duel Nuäärä ca kɛ naŋ kä Jubɛ. Ŋot ɛ guɔ̱ɔ̱r kɛn kä village nikiɛn. For good 13 years. And then you fail to even make a decision ɣöö mi tuɔɔkɛ ɣän ca lo̱k. Nɛmɛ ciɛ kum. Ji̱n something is wrong kä ji̱. Kɛ ɣöö ɣän ka̱n rialikä bä but kä live video. Kua respond kä General Mabor Dhɔl ɣöö nɛnɛ ruac in cɛ lat. Although wëë diet kä ŋä, di̱t ni jɛn kä ŋä, kɛ ruac in cɛ lat dee bä jiön nɛnɛ ciɛ gua̱a̱thdɛ cɛ kac. Thilɛ Lɔw ti bi wä kä Dɔk. Thilɛ Jikäny ti bi wä kä Dɔk. Thilɛ gaat Unity State ti bi wä kä Dɔk. I̱ kɛ ɣöö kɛn kɛ support ni SPLM-IO. SPLM-IO mɛ riɛm Nuääri mëë na̱kɛ kɛ December 2013, ciɛ riɛm Riek Machar. Riek Machar ɛ gat Nuäärä deserve, he deserve ɣöö jɛn ba respect. Kä jɛn ɛ kuäär kä Nuäär community, kä kuäär kä Jinub Sudan. Ɛ kuäärä, he deserve ɣöö bakɔ lät kä. Kä Nuäär community mɛ deserve kä ɣöö bakɔ protect kɛ rim kɔ, kä bakɔ protect kɛ everything mi tëë kɔ. So ɣän thilɛ Lɔw ti buɔk kä Dɔk, Lɔw bikɛ te mun Lɔɔkä, kä Dɔk bikɛ te mun Dɔk. Inɔ bä kä other two dueli kä Unity State bikɛ te dhorikiɛn. Bi Jikäny bikɛ te dhorikiɛn. But you need to be assured ɛ ɣöö kumɛ Jinub Sudan ci gua̱a̱thdɛ cɛ wä ni kɛ December 2013 ëë dan mëë ca Nuäärä nä. Mi te thi̱nɛ, mi te thi̱nɛ ciɛ kumɛ anymore, ɛ regime. Ɛ tribal regime mi ciɛ nhɔk ɣöö nɛnɛ bɛ tekɛ di̱t ti ci wuɔ̱thkiɛn jiääk ti bɛ kɔk kɛ yio̱w. Okay? Tekɛ di̱t ti ci wuɔ̱thkiɛn jiääk ti kɔk kɛ yio̱w kä ɣöö ba ciɛ manikiɛn wä näk kɛ tetdiɛn. So Makal Kuol, ji̱n ti rɛy Lɔɔkä, ŋäcnɛ yɛ ti rɛy Lɔɔkä, Mabor Dhɔl ci ben rɛy Lɔɔkä, but tëëkdun it is under question. It is absolutely disgusting ɣöö yɛn bia li̱w kä Salva Kiir puɔ̱nydɛ. Kä Salva Kiir puɔ̱nydɛ cɛ bi wiee bɛ lar ɣöö a näk kɛ Nuäärikiɛn bɛ dɔl i̱ to̱k dhatu. Kɛ ɣöö jɛn cɛ yɛ guic kɛ yɛ naath. Kɛ ɣöö community dun mi pa̱a̱r kɛ jɛ kɛ nac dɛɛl. Pa̱a̱r kɛ jɛ kɛ jiök mi la yua̱tkɛ. Community dun mi kua genocide for 13 years. Kä yɛn i̱ kua yɛ consider. Ca yɛ lɛn i̱ categorize wa yɛn i̱ kɛ yɛn te yɛn kɛ hostile kɛ non-hostile. La friendly and non-friendly. Yet you still believe ɣöö ti kɛ gua̱a̱th kä regime mɔ. Thilɛ ji̱ gua̱a̱th kä regime Salva Kiir. So that is busy, huh? Go sleep, yeah, go sleep, go sleep. Daddy is busy. Hello, Mando. Yeah, daddy is busy. Go to mommy. Okay, okay. Daddy is busy. Yeah. So, ɛ ɣän nɛnɛ ci nyiee kä ben, ca ŋä lɛ disrupt. So, ɣän nɛnɛ General Mabor Dhɔl ruac cɛ lat ciɛ gua̱a̱thdɛ, Ca kɔ refuse kä ca kɔ reject. Kä bɛ lo̱c kä jɛ jɛn puɔ̱nydɛ jɛn bi consequence bɛ kɛ face ala jɛn. Min kula unfortunate ɛ ɣöö nɛnɛ cäŋ wakä nä thilɛ Salva Kiir mi bikɛ rol. Ɛ jɛn la unfortunate. But kɛ ɣöö kɛn ci kɛn ko̱r mental war game ɛmɛ ci kɛn ɛ lose, ci kɛn kuany ni ɣöö bikɛ wa̱a̱ kuany jäŋä mi cɔal i̱ Salva Kiir, then thilɛ kɛ gua̱a̱th rɛydan anymore. So instead ɣöö bi ɣöthni kɔn lɔ wä nɛy kä dɔk kä ɣöö SPLM-IO kuäärɛ Doctor Riek Machar, SPLM-IO mɛ ɛ duunda kɔn lɔw, ɛ duun Jikäny, ɛ duun Jagɛy, ɛ duun Dɔl, ɛ duun any community. Any community mi ca victimize regime of Salva Kiir, SPLM-IO ɛ duundɛ. Ɛmäni gaat Junub Sudan ti kɔŋ ti feel victims of this regime, SPLM-IO ɛ duundiɛn. Therefore kɔn ci nɛy bi ro̱ŋ kä dɔk, we will fight to protect our lives and our livelihood. Kä regime of Salva Kiir ca kɔ lo̱ ni kɛ 2013. Cɛ bi ŋot ala ɣöö ɛ kumɛ kä Junub Sudan. Kä thilɛ ram bi nɛ joc ba kɛ joc ni jɛ. Jɛn shame bɛ kulɛ tekɛ ji̱ ram mɛ ji̱n dieet ɛmɛ mɛ ji̱ thia̱a̱ŋ ni ni̱n li̱eth dumɛ. Kä bi kac bi kac i̱ dee dɔk i̱ dee lɔw i̱ dee kɛ ɣöth i̱ dee kɛ ɣöth ni rɛy dɔk. Ɛ ɣän i̱ cakɔ bi ɣöth bakɔ te rɛy lɔɔkä lɔw bakɔ gaŋ. Nuääri bakɔ kä gaŋ. Kä mi wa wä thuɔ̱k kɛ gaŋ lɔɔkä. Ɛ bakɔ yɛ joc rɛy lɔɔkä. Rest be assured, bia ŋɔc bakɔ yɛ juɔc ni kä a wan can. Mi kunɛ ilɛ wä cop kä a wan can bakɔ yɛ cop wä liɔt kɛ liɔt thaakni kiɛ thäät ëë kɔn dee la liɔt kɔn kɛ la thäät mɔni. Gua̱a̱th ɛ ben ni kɛ ɣöö bakɔ yɛ joc rɛy lɔɔkä. Kä mi wä nɛ yɛ wä joc rɛy lɔɔkä banɛ wä lɔ̱ŋni kä a wan can bi nɛ yɛ cu wä liɔt ɛ wi̱ni mi. Yeah, it's okay, it's okay. Yeah, Stephen, I understand. So, ruacdä bä cu käp ɛ cɛk kɛ ɣöö ni iPad mɛ mi yuɔth mɛ ci duɔth ni 5%. Kä cä lar mi nan, I was only coming for an hour to respond to General Mabor Dhol statement. In addition to General Mabor Dhol statement, ruac ëëdan Girls, I'm on the live video, so you need to be quiet. So, yeah, in two one, my conclusion, ta̱a̱ kɛ puɔ̱nyni ti cuɔp kɛ rɛw kiɛ diɔ̱k. One, ruac ëëdan ɛ lat kɛ wur mi cɔal i̱ General Wulony. Ɛ ɣöö kɔn ni mi wä nɛy wä rɛy lɔɔkä thilɛ mi bakɛ ba̱ny piny te cuŋä. Jɛn it was true. Kä ciɛ ruacdɛ ɛ ruac mi ca lat ɛ system mi cɔal ɛ system jäŋä min kualɛ gɛɛr ɛ Salva Kiir. So ci Kuoth bɛ jan i̱ ɛ ɣöö bɛ ben raar thokdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ken ɛ plan. Cɛ la̱r kɔn ɣöö kɔn muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö bɛ rɛy lɔɔkä cäŋ ni man plan ni thilɛ man plan bi tëë. Ɛ jɛn i̱ can i̱ yo̱ nɛn kä wi̱i̱ ti muɔ̱ny muɔ̱ɔ̱ny kiɛ wi̱i̱ ti kɛl kɛɛl dee cikɛ ben thi̱n. Thilɛ man plan mi ca ba̱ny cuŋä kä thilɛ ti̱c mi ca ba̱ny cuŋä. So now yɛn Lɔw pua̱nykun, yɛn Nuääri pua̱nykun cia nɛn ɛ ɣöö kɔn kumɛ nɛmɛ cɛ kɔn la̱th kä situation where thilɛ kɔn gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ banɛ wä thi̱n. Ji̱n mi juuc i̱ nyaaw, for example, kiɛ mi juuc i̱ ley. Kä ley ɛmɔ ciɛ juɔc ni wi̱i̱ pa̱a̱m kä pa̱a̱m ɛmɔ kui̱ mi ci wä duɔth ni wä bɛ pɛn piny. Jɛn ɛn ley ɛmɔ derɛ fight to the end. This is where we are at the moment. Canɛ cop kä därjɛ mi ca kɔn push to the limit. Ca kɔn push to the limit. Kɔn thilɛ mal mi lat ruac kɔn kɛ kui̱dɛ, thilɛ mal mi nɛɛnä. Mal cɛ da̱k ni kɛ pay diɔ̱k ëë ca yɛn ɛ kua̱r kɔn. Okay. Mal cɛ da̱k. Mal cɛ da̱k ni kɛ nyɛ tha̱a̱, quiet please. Mal cɛ da̱k ni kɛ 20 2025 kɛ pay diɔ̱k mëë ya kua̱r kɔn ca kɛ yɛn. Thilɛ kɔn mal ɛn mɔ. Ti liŋ yɛn kɛ lat kɛ kä Nairobi ci kɔn wäk thi̱n. Kä cäŋ banɛ wä thi̱n bä cɛ kɔn pen ko̱r kɛ ɣöö ko̱r ca ya ka̱p kɛ cuɔ̱ŋ. Dee mal derɛ ben mi tɛɛkɛ mal mi ben palɛ jɛ nɛy lat kɛ mal. Yɛn wiaa mi tɛɛrɛ ko̱r juɔyɛ Salva Kiir wal te kɔn mal mi wä kɔn kä mal, but ci kɔn wä kä mal. Mal la tɛth thi̱n wa mi lat kɛ yɛ kä näk na rɔ̱diɛn kä piël. Cuarɛ rɔ̱dun jakä na̱k kɛ yɛn general ni. Cuarɛ rɔ̱dun jakä na̱k kɛ yɛn caapni. Cuarɛ rɔ̱dun jakä na̱k kɛ yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱rɛ. Yɛn gaat lɔɔkä ti yi kumɛ wä dhɔrun. Mäni yɛn gaat gan wäär. Gaat pan gak cuarɛ rɔ̱dun jakä ba destroy. Ɛ raan yɛ ci ka̱ŋ ɛ te kɔn malä. Thilɛ ɣɔw mal kä Junub Sudan. Thilɛ ɣɔw mal mia kä Junub Sudan, mal an cɛ da̱k ni mi ya kua̱r kɔn ca kä yan kä Juba. Cantonment tha̱a̱ny te kɔn te ya tha̱a̱ny rɛy mal ya kä destroy, thilɛ kɛɛl mi ŋot cuŋä walɛ. Community diaal ya tha̱a̱ny rɛy mal ya kɛn diaal wuɔy, thilɛ kɔm kɛɛl mi ŋot rɛy malä anymore. Thilɛ mal mi ŋot kä warɛgak. Thilɛ mal mi ŋot kä action. Teni ko̱r thi̱n kä Junub Sudan mi wiaa rɔ̱dun jakä ba destroy. That mean ni kumɛ Salva Kiir ɛ jɛn bi duɔth ba Junub Sudan ba ruac kɛ dictatorship. Bi ram mi lo̱w ba ruac kɛ dictatorship bɛ wä ro̱l buny, bɛ wä kä Sudan, bɛ wä kä other countries. But kɔn ca kɔn bi jo̱o̱c. Ca kɔn bi jo̱o̱c kɛ ɣöö kumɛ nɛmɛ no̱o̱ŋ kɔn mëëdan. Mi thil ɣöö te ci gua̱ndɔɔŋ ni kɔn wä kä Bilpam, te gua̱ndɔɔŋ jäŋä mi ci wä kä Bilpam. Ɛ gua̱ndɔɔŋ jäŋä mi cɔal i̱ Nyaŋu ci wä kiɛ ŋuŋ ŋa mi ci wä kä Bilpam. Mëë te di̱t kɔn kä Bilpam, ɛ gua̱ndɔɔŋ ŋa a bɛl ɛ liɛl tɛɛkä Katum. Ɛ kɛn nɛy dee cam kɛ kua Sudan. Gäräŋ tɛɛkä Katum. Ɛ kɛn nɛy dee kua Sudan kua enjoy mäni Salva Kiir. Nikɛ Anyanya 1 te ni kɔn dɔɔr, Anyanya 2 te ni kɔn dɔɔr. For good 16 years, gaat Nuäärä cuc kɛ rɛy dɔaar, tɛ̈r kɛ ɣöö kɔn i̱ bakɛ te wei mi cɔal i̱ Junub Sudan. Mi cikɛ ben nyɔk mät from 83 to 91 te ni kɔn dɔɔr. For good 24 years te kɔn dɔɔr. Kɛ ɣöö banɛ wei mi cɔal i̱ Junub Sudan banɛ go̱r. Ɛ gua̱ndɔɔŋ jäŋä mi cɔal i̱ Nyaŋu te kä Bilpam. Ɛ bi dɔŋ kɔn rɔ̱dan diɛn bi jakä useless ni ti bɛl kɛ ni ciö Salva Kiir. So ɣän yɛn general, General John Luke Baya, General Wutɔŋ Lia, General Macuwen Kalaŋ, General Marial Galwa, General Thor Gang, kɛ three county commissioners. Uror County Commissioner, Nyirol County Commissioner, Akobo County Commissioner. Amäni ji̱ Fangak kiɛ Jazira kɛɛliw, kɛ Kiir Kaker kɛɛliw. Kumɛ nɛmɛ banɛ jɛ ciɛnyɛ kɔ. Kumɛ nɛmɛ banɛ jɛ ciɛnyɛ kɔ. Ku bi Bilpam dan ni dan bɛ kulɛ te gua̱a̱th in our lifetime. Bi cuɔ̱c dan ɛ cuc kɛ gua̱n ni kɔn kɛnɛ gua̱n dɔɔn ni kɔn kä Bilpam bɛ gua̱a̱th kulɛ jɛ. Yɛn Nuääri kä Unity State. Carɛ nyɔk. The fight for liberating ourselves and our future generation is at hand. There is no peace in South Sudan. Salva Kiir will never rule us again as a legitimate president in the Republic of South Sudan. No, not in our lifetime. His leadership is far gone. There is nothing mi banɛ nyɔk lel kä ɣöö Salva Kiir bɛ kɔn ruac ɛ nyɔk kɔn gaat Junub Sudan. Nɛy ti kɔn la wanɛ nɛ i̱ ci do̱r kɛɛl i̱ cɛ wec dee liberate. Shame on them. It would not be first time. Nuer people can liberate the entire Republic of South Sudan. Mi mät kɛ kɛ jɔw kɛl. Mi thil i̱ ɣöö tekɛ kɛ cam jiɛc ti ca kɔk kɛ yio̱w. Nuer community alone can liberate the entire Republic of South Sudan. And mind me, they will do so. Kɛɛl kɛ Equatorian ti ca tetkiɛn mat IO. Kɛɛl kɛ gaat Fɛrɛtit ti nhɔakɛ jɛ da̱a̱ ji̱ IO. Kɛɛl kɛ gaat Maban tin ca tetkiɛn mat IO. Kɛɛl kɛ kɛl gan tɛt tin go̱o̱r kɛ ɣöö dee ja̱l kɛɛl kɛ IO. Those victimized sons and daughters of South Sudan that would want to work together with the SPLM-IO will liberate this country once and for all. The reign of Salva Kiir has surely passed. There is nothing we will ever do to resuscitate the regime of Salva Kiir and return it back to the post December 2013. Nothing we will ever do to recuperate the shattered hope of our people. Only through regime change. Salva Kiir is gone. His leadership is gone. We cannot do anything to rehabilitate him. Ɛ ɣän ni ruac ca lat ɛmɛ bo̱o̱th dhɔl. Thilɛ gua̱a̱th rɛy Lɔɔkä, thilɛ gua̱a̱th rɛy Nuäärä. Naŋ ni ɛ ɣöö kɛ di̱t kɔn ti ci wuɔ̱thkiɛn cikɛ thuɔ̱k. Ca wuɔ̱thkiɛn ca kɛ kual ɛ gua̱n tɛɛr. Ca nhɔn ni ɣöö kɛn bikɛ second class citizen kä South Sudan. Ca nhɔn ni ɣöö kɛn ba kɛ use kɛ ɣöö ba wecdiɛn ba wä destroy kɛ tetdiɛn. Bi wut jäŋä ku la kueth ɣöö kɛn kɛ Nuääri na̱k kɛ rɔɔdiɛn kɛ rom. Irun mi wa raan wä nä rɛydiɛn thil ram mi kɛ jɛ. Cär kɛ incident ëëdan ëë tuɔɔk kä Nasir, Majur ëëdan ëë ya nä cikɛ wä wiee kɛ ciötdɛ. Ɛ la deputy dɛ thil ram mi ruac kɛ kui̱dɛ. Gaat Nuääri te ya nä kɔr Majur thil ram mi kɛ kɛ. Okay, I'll come to you guys soon. I'll come to you guys. Yeah. Yeah. Yeah, I'm on the video. So min bä la̱r kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ yɛn general, especially general ti te rɛy Lɔɔkä. My conclusion wee kä yɛ ɛ ɣöö ɛ la wäŋ gaat Nuäärä. Wäŋ gaat Nuäärä diaal yieykiɛn diaal tekɛ tetdädun. Kɛɛl kɛ Kuothdun in ci yɛ cam mi ci yɛ moc kɛ opportunity kä ɣöö bia kɛ gaŋ at this time. Yɛn general i̱ cärkɛ John Luke Ba Yɛw, Tɔŋ Liɛ, Macuwen Kalaŋ, Marial Gatluak, General Thor Gang, and many of the general tin kɔn tin te ga rɛy Nuäärä. Tin lar kɛ jɛ SPLM-IO mɛ kɛ ɣöö cakɛ yɛ kɛ riɛm gaat Nuäärä tëë ca wuɔ̱th piny kɛ December 2013. Ŋa̱cɛ jɛ ɣöö yiey gaat Nuäärä, wäŋ kɔ diaal, ji̱th kɔ diaal, tet kɔ diaal, luaŋda kɛɛliw tɛɛ kɛɛl kɛ yɛ. Tɛɛ kɛɛl kɛ yɛ. You know, rɛy Bible la, ɛla wanɛ nɛ Kuoth puɔ̱nydɛ la kämɛ ji̱ kuäär. Kä kuäär jɛn mi ciɛ wä misuse ɛ wa la Kuoth a loc jɔw, and nothing can be done to give it back to you. Cärkɛ mëë ca Salva Kiir wut mi thil luɔt ca kam kuäär kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ ca, ci Kuoth ɛ moc kɛ baaŋ kɛ ɣöö bɛ kuäär bɛ jek kɛ dhamanɛda. But mëë cɛ kuäär bɛ yar, there is nothing we will ever do. There is nothing we will ever do. Kä ɣöö Salva Kiir ba kuäär nyɔk. Yɛn pua̱nykun ci Kuoth cɛ yɛ kam kuäär kɛ this moment in time. Yɛn generally, ɛmäni county commissioners ni ti cä mention. Rɛy Lɔɔkä, rɛy Ganwäär, rɛy Fangak, rɛy Jikäny Kiir kɛɛliw. When I say Jikäny Kiir, including Gaja. Kɛ Unity State kɛɛliw. Ɛn ram mi la commissioner, ɛn ram mi la general. Ŋäthɛ ni gɔaa ɣöö this time ci Kuoth kam ji̱ kɛ ɣöö bi Nuääri bikɛ liberate girls. Come on, go to your room, please. Okay. Go to your room. Mine like pink. Yeah, can you go to your room? Give me 5 minutes to conclude. Okay. Ladies like blue. And that like blue. So ji̱n mi ci Kuoth moc kɛ baaŋ kä ɣöö ba ji̱ kuany, whether kuany ji̱ Gat Macar mëë ka̱n ni yɛn, whether ca ji̱ bi kuany ɛ General Nathaniel Phariano, the acting chairman and commander in chief of the SPLM-IO. Ŋäthni gɔaa ɣöö ciɛ Prieno ɛmɛ kuany ji̱. Ɛ la wi̱i̱ yɛt puɔ̱nydɛ ciɛ jɛn kuany ji̱ mɔ. Ɛ Kuoth kuany ji̱ mɔ. Ɛ Kuoth ɛmɛ kuany ji̱. Cɛ kulɛ wä ben kɛ te ram mi cɔal i̱ wi̱i̱ yɛt. Cɛ wä ben kɛ te ram mi cɔal i̱ Riɛk Macar. Kä Kuoth ken ɛ duel la̱t kɛ wä ba ji̱ kuany at this point in time. Kä mi ka̱n i̱ kuany ɛ wi̱i̱ yɛt kä ca ji̱ kuany ɛ Riɛk Macar. Ɛ ɣöö ji̱n ŋot ɛ ŋa̱th kɛ ji̱ kä ŋot ɛ gua̱a̱rdu. Jɛn ciɛ human choice, ɛ divine choice, ɛ God given choice. Kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ go̱r ɣöö nɛnɛ ri ti jɛ kɛ gaat Nuääri ti. Ji̱n bi te rɛydiɛn. Kä bi car kɛ ɣöö kä gaat Nuääri ti ri kɛn deri kɛ luääkdi kɛ ɣöö bikɛ get out of this situation. Mi wi̱cɛ wä naŋ for granted. Yɛn general di, especially general di da̱ŋ dhieec kiɛ da̱ŋ ŋuan ti cä mention rɛy lɔɔkä. General Maciwen, General Marial Gatluak, General Thor Gang, General John Luk Bayɛ, General Wutɔŋ Lia̱a̱. Kɛ commissioner kun da̱ŋ diɔ̱k. Ɛ la this golden opportunity kä mi Kuoth ɛ yɛ. Buɔ̱m in da̱a̱n ëë ci Kuoth ɛ ka̱m yɛ kä Wa̱a̱t. Buɔ̱m ëë ci Kuoth ɛ ka̱m yɛ kä Yuay. Buɔ̱m ëë ci Kuoth ɛ ka̱m yɛ kä Pajut. Kɛ buɔ̱m in da̱a̱n la Kuoth a ka̱m yɛ every now and then mi ci ko̱r cɛ tuɔɔk. Ŋa̱thɛ jɛ ni gɔaa ɣöö Kuoth käm jɛ yɛn buɔ̱m ɛmɔ to liberate Nuer community. To liberate gaat Nuäärä ti ca la̱th rɛy riɛkä. To liberate gaat Lɔɔkä ti ca la̱th rɛy riɛkä. To liberate the Nuer community from being a second class community, a second class citizen in this great country called South Sudan. Kä ci Kuoth ɛ ka̱m yɛ bä opportunity mɛ ɣöö gaat Junub Sudan, the rest of the children of South Sudan tin ku suffer, they shall find freedom, human right, and a life of freedom to live to their full potential through you. Ɛ raan rɔɔdɛ ci guic i̱ kɛ ɣöö ji̱n mi ti̱ni kä Akobo, i̱ ji̱n ci Junub Sudan mɔ kɛɛliw ci ɛ dee liberate kä te Lɔw kɔɔru, kä te Nuääri kɔɔru. Lɔw gua̱ndan ti kɔn mi cuŋ ɛ kɔɔrun. Ŋuɛ̈tni Lɔɔkä ti kɔn mi cuŋ ɛ kɔɔrun. Ɛ ci jiɛɛn ni ti̱i̱t ti kɔn ti yi wuɔ̱thkiɛn kac kä kac mi ci kac thi̱n. Ŋa̱thɛ jɛ ni gɔaa ɣöö Junub Sudan ɛmɛ will fall in your hands. The future of this great country lies in the decision ni ti bia lat in the next few days. The livelihood of our community, the greater Lou, the greater Jonglei, including Gawär and Fangak, the greater Nuer community. Tëëkɛ liw ca la̱th tetdä duun ɛ Kuoth. Carɛ gɔaa kä te nɛy kɔɔrun ŋäth yɛn ni gɔaa kä ŋa̱cɛ jɛ ni gɔaa ɣöö te nɛy kɔɔrun. Kɛ kɔn kɛn kɔn gaatkun ti la ruac kɛ yɛ kä organization ti cual i̱ Naath kɛ Nhiam. Kɛ kɛn kɔn gaatkun ti kɔn la ruac kɛ yɛ kä Biey State Caucus. Kɛ kɛn gaatkun ti la ruac kɛ yɛ kä Lou community. Kɛ kɛn gaatkun ti la ruac kɛ yɛ kä other subsections communities. Mi cuŋ nɛy kɛɛl kɛ yɛ kä cuŋ Kuoth kɛ kɔn kɛɛl ɛ ŋa̱t dee kɔn wanyɔ. So my message ɣöö nɛnɛ ruaacni ti kɔn ti ca lat ɛ General Mabor Dhɔl, amäni ruaacni ti kɔn ti ca lat ɛ General Makal Kuol, luɔyɛ kɛ. Luɔyɛ kɛ. Kɛ ɣöö Kuoth jɛn tɛk kui̱dun, Kuoth cuŋ kɛɛl kɛ yɛ. Kuoth cuŋ kɛɛl kɛ yɛ, ɛ jɛn kuɛl ɛ käm yɛ buɔ̱m ëëdan. Cɛ yɛ ka̱m buɔ̱m kä Wa̱a̱t, cɛ yɛ ka̱m buɔ̱m kä Yuay, cɛ yɛ ka̱m buɔ̱m kä Pajut, not to mention other areas. Kämɛ jɛ yɛ kɛ ɣöö you have to set the Nuer community free. You have to set the Nuer people free. For good 13 years, Nuääri kɛn ca kɛ subjugated. Their life has been forced into a disrepair by the